Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la, anou get bann tit. Premie Minis inn akeyir direkter rezional Lorganizasion Internasional pou bann Migrasion pou Lafrik Ostral. Enn vizit kourtwazi akse lor partenarya stratezik ant l'OIM ek gouvernman morisien. Bann lotorite dan lasante pe desid pou deplway personel parski enn mank pe koumans fer santir ek bann rekritman dan Moris ek aletranze inn koumanse. Emision a swiv aswar apartir 20h30 lor MBC1 ek MBCSat, COVID-19, priz an sarz, tretman, vaksinasion. 1600 insidan lie a Facebook finn raporte dan MAUCORS, alor ki 218 plint finn anrezistre pou bann ka difamasion, fos nouvel, sedision ou ankor insitasion a la enn rasial. Lor plan internasional, latakan star Real Madrid, Karim Benzema, finn kondane a 1 an prizon ek enn lamann 75 000 ero. Dan Porlwi, azordi, Premie Minis inn akeyir direkter rezional Lorganizasion Internasional pou bann Migrasion pou Lafrik Ostral. Enn vizit kourtwazi akse lor partenarya stratezik ant l'OIM ek gouvernman morisien. Charles Alan Quenin finn osi salye adopsion National Migration and Development Policy an zwin 2018 par gouvernman morisien. Anou get kont randi Jalila Asenali, Sailesh Bijmohan ek Vishal Baga. Nou dan biro Premie Minis, se isi ki Pravind Kumar Jugnauth finn akeyir direkter rezional Organizasion Internasional pou bann Migrasion pou Lafrik Ostral dan kad enn vizit kourtwazi. Bann diskision ti akse lor plizier tem kouma rekritman etik. Mauritius employs a lot of foreign labour. Moris enn manm lorganizasion depi lontan e li rekrit boukou travayer etranze. Isi a Moris, nou'nn remarke ena boukou bon pratik o nivo management. Nou'nn propoz Premie Minis si li kapav konsidere ki Moris vinn enn sanpion de lorganizasion dan domenn migrasion bann travayer o nivo sekirite ek management. Sete lokazion pou Charles Alan Quenin soulign linportans adapte fas a COVID-19 dan domenn bann migrasion. Migration is not a problem to be solved. It's a human reality. Migrasion se enn realite, pa enn problem si li bien manage, sirtou an se tan de COVID. Lakooperasion esansiel ek miltilateral, nou bizin adopte enn apros integre. Charles Alan Quenin li Moris depi dimans, demin li pou al La Réunion pou laswit so mision. Lexersis vaksinasion pou administre premie doz ek booster doz Johnson and Johnson finn deza koumanse. Vaksinasion pe fer par ord alfabetik apartir 9h ziska 15h dan 11 sant pei. Demin, sa konsern bann non ki koumans par let G A N. Dapre Minister Lasante ek Bienet, booster doz konsern bann dimoun ki finn fer deziem doz Covaxin, Covishield, AstraZeneca ek Sinopharm 4 mwa de sela. Bann dimoun bizin amenn zot kart idantite ek kart vaksinasion. Nonb bann pasian ki pe al fer zot swagne pou COVID-19 pe kontigne ogmante. Sa finn konsiderabman alourdi sarz travay personel infirmie ki bann la osi pa finn epargne de sa viris la. Zot apepre 4500 dan servis parmi plis ki 3600 dan sink lopital rezional ki resevwar plis bann pasian. Bann lotorite dan lasante pe desid pou deplway personel parski enn mank pe koumans fer santir ek bann rekritman dan Moris ek aletranze inn koumanse. Plis detay avek Selvina Shadia Sangili. 4481, sa sif la li rezim asezour kantite infirmie ek infirmier ki ena dan Moris e ki reparti dan 15 sant lasante. Alor ki pandemi pe progrese dan pei, ena boukou lexizans parmi personel lasante. Ena boukou pasian ki pe arive toulezour ek bann lopital rezional pe bizin boukou plis dimoun pou travay. Demin zedi, ena 40 nursing officers ki pou evalie avek bann antretien e zot pou vinn azout a 32 nouvo dimoun ki finn rekrite e ki finn rezwenn servis lasante an out sa lane la. Lind pe osi solisite pou rekritman 50 infirmie ek 25 spesialis an ICU. Bann premie CV finn aterir Minister Travay dan Porlwi. Ena servis kot nou kapav la an se moman diminie le servis epi nou redeplway sa bann ofisie la pou vinn travay dan bann wards oubien dan bann zafer ki konekte avek COVID-19, nou bizin fer sa. E mem, anmemtan, ek dan lavenir, nou bizin prepar nou pou ki, si arive nou pou bizin pli boukou dimoun travay dan ICU care, nou bizin pli boukou infirmie, le demars nou fini koumanse, enn, seki avek Lenn pou nou kapav gagn bann infirmie ki kapav vinn Moris donn nou enn koudme, vedir li konplemant nou mank ki nou ena. Deziem osi, nou pe fer bann aranzman avek Liniversite de Bordeaux. Si nou kapav gagn sertin bann staff, setadir bann medsin, bann intervansionis, ki zot kapav vini, anmemtan, zot donn nou koudme, zot deza pe fer li online, me fizikman osi, si zot pou prezan la, sa pou permet nou kontigne soutenir sa faz ki nou pe traverse avek COVID-19. Avek pandemi COVID-19, personel lasante finn gagn boukou travay e sa finn kontigne ogmante. Dan sertin ka, ena pe bizin fer bann ler siplemanter. Enn premie desizion pou repous bann loperasion ki pa irzan inn vinn alez inpe zot kantite travay. Bann lotorite finn osi fer apel a bann infirmie ek infirmier ki finn al alaretret. Ant novam 2020 ek mars 2021, 44 retrete finn donn enn koudme dan servis lasante. Lemision a swiv apartir 20h30 lor MBCN ek MBCSat, COVID-19, priz an sarz, tretman, vaksinasion. Nou pou osi get evolision de la maladi. Zot kapav avoy zot bann kestion lor 5944 69 00, 5944 69 00. Lormush Bundhoo finn deside pa konteste eleksion 2019 dan Rivière des Anguilles, Souillac. Se enn viktwar pou demokrasi, selon Kailesh Jagutpal, premie eli dan sa sirkonskripsion la. Aksepte verdik bann irn, lopozision bizin reflesi lor bann rezon de so defet. Se seki Kailesh Jagutpal inn dir. Selvina Shadia Sangili. Mo priorite de priorite an se moman de pandemi, li res lasante bann Morisien. Me pou enn size ki fer aktialite an se moman, pou nou demokrasi, mo pa kapav res trankil. An 2019, ti ena eleksion zeneral, enn kandida bati, Lormesh Bundhoo, finn fer enn plint ki eleksion ti enn frod. Li ti konteste eleksion pou mwa, pou Dokter Padayachy ek Dokter Ismail Rawoo, ki eleksion pa ti fer bien. Ki nou finn trouve, ki li finn mintnan retir so plint ki li ti fer alakour. E sa demontre ki limem, li finn konvinki ki li bizin retir so plint. Nou, nou ti konvinki. Avek so bann argiman frivol ki li ti ena, li pa pou al lwin de sa. E zordi, kan nou trouv li finn retir so plint, li pa selman enn viktwar pou nou, me li osi enn viktwar pou nou bann institision ki'nn travay bien, e sa viktwar la, se bann institision ki finn gagne. Mo ena enn mesaz pou pas bann dirizan, bann depite, bann manm de lopozision. Apre 2 an, se finn ariv ler ki zot aksepte rezilta eleksion zeneral 2019 e zot pa kontigne ternir limaz nou pei ek nou bann institision. Inn ariv ler ki zot aksepte zot defet e zot koumans realize ki rezon lepep pa finn aksepte zot e zot kapav konpran apartir de la ki zot bizin fer. Meta, mezon mer Facebook, finn avoy so sef de seksion de SADC pou enn kanpagn explikasion a linisiativ minister TIC. Pou sa lane la, inikman 1600 insidan lie a Facebook finn raporte dan MAUCORS, alor ki 218 plint finn anrezistre pou bann ka difamasion, fos nouvel, sedision ou ankor insitasion a la enn rasial. Facebook finn anplway bann Morisien ki konpran langaz kreol pou mie kapav explik bann itilizater lor bann abi lor rezo sosial. Dapre minis Balgobin, Facebook finn trouv bann mwayin pou reponn a bann reket morisienn pli vit posib. Anou get kont randi Kavin Tapesar. Ce mercredi, dans l'hôtel Hennessy Park à Ebène, Meta, striktir ki okip bann aktivite Facebook, Instagram ek WhatsApp, inn konvie lapres ek bann organism regilatris de la teknolozi de linformasion e de la kominikasion pou enn tab rond otour konteni ek dezinformasion. Meta ti reprezante par Nomonde Gogzeka Seupa, Head of Public Policy pou rezion Lafrik sibsaharienn, enn tab rond avek partisipasion notaman Government Information Service, MBC, ICTA, CERT-MU, MOCOR, Business Mauritius, Media Trust ek bann organizasion non-gouvernmantal. Nomonde Gogzepe Seupa finn dir ki li konsiant de la piblikasion lor Facebook de bann konteni malveyan, de bann fos nouvel ou ankor de bann dezinformasion ki sirkile e pe promet le soutien de Meta dan sa konba la. Misinformation online can have serious consequences for democracy. Dezinformasion anlign kapav ena bann grav konsekans pou demokrasi, bann drwa de lom, eleksion ek repons a pandemi koronaviris. Res asire ki nou lobzektif a Meta se gagn enn konversasion ouver, fran ek onet lor nou rol antan ki lantrepriz ek platform pou lager kont dezinformasion. Dapre minis DTIC, MOCOR, Mauritian Cybercrime Online Reporting System, finn not plis ki 1600 insidan lor Facebook de zanvie 2021 a se zour. Cybercrime Unit lapolis finn anrezistre 218 plint ki lie a sa platform rezo sosial la. Deepak Balgobin finn dir ki li finn solisit Mark Zuckerberg, patron Facebook ek Meta, pou ki bann reket zot trete pli rapidman. Nou finn ekrir Facebook, nou finn dir zot, nou bizin plis kolabore, nou bizin travay ansam pou ki ena enn partenarya ant le gouvernman, bann otorite e Facebook ki Meta zordi, kot kan ena sa bann kalite konplint la, sirtou bann konplint, par exanp, ki pe pronn laenn rasial, ki pe zour dimoun, zot bizin azir pli vit. Nou finn dir Facebook bizin rekrit bann Morisien e zot finn fer mwa konpran ki zot finn deza rekrit bann Morisien, ki bann Morisien de diaspora, ki bann Morisien mem, pou ki sa prosesis la al pli vit. Diran sa tab rond la, plizier responsab Meta finn intervenir par Zoom. Meta pou organiz zedi enn tab rond avek la partisipasion de bann PME. Li finn osi prevwar tout enn seri de konferans e de roadshow a Moris an 2022. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Dan sa peryod pandemi la ek sitiasion aktiel, lapopilasion rekomande swiv bann protokol saniter pou frenn propagasion de sa viris la. Oka kontrer, lapolis pa pou ezite sevir. A se zour, plis ki 12 000 kontravansion inn drese par lapolis. Azagen Rengen ek Soumera Akbarali. Depi 18 out ziska zordi, lapolis finn dres plis ki 12 000 kontravansion, prinsipalman pou bann dimoun ki pa finn met mask. Bann komersan ek bann restoran ki pa respekte distansiasion sosial osi finn gagn kontravansion, ek osi bann organizater maryaz ki pa finn respekte nomb linvite ki otorize. Nou pe gete lor terin, e mo pe dir ou, an mwayenn, 250, 290, 300 kontravansion pe pran pou non port di mask, e mo pou dir ou, a se zour, plis de 12 000 kontravansion finn pran. Nou lor terin, ke se swa dan bann plaz piblik, ke se swa nou pe al fer bann vizit osi kot ena bann maryaz, pou gete ki pa pe depas le nomb preskri. Sa wikenn la pou ena Black Friday, enn zourne ki pou ena bann sold eksepsionel, pou ena enn gran aflians piblik dan bann sant komersial. Lapolis pou fer bann desant lor terin pou asire ki bann reg saniter zot pe respekte alalet. Nou fer nou bann ofisie al sansibiliz inpe bann komersan dan tou bann sant komersial, pou dir zot ki bann la osi zot ena enn responsabilite pou gete le nomb de kapav aksepte dan zot magazin. E zot kapav gete enn tipe ki bann norm saniter, distansiasion sosial respekte. Lapolis inn fini pran bann dispozision, ki pou Black Friday, dan tou bann sant komersio, pou ena enn prezans polisier enn tipe pli prononse, pou veye a se ki tou pas dan lord la. Lapolis pou intranzizant anver bann dimoun ki pa respekte lalwa. Anou get sitiasion COVID-19 dan pei. Dernie 24 er, 136 ka pozitif finn detekte. Set pasian admet dan lopital ENT. 919 635 dimoun inn fer zot premie doz vaksinasion. 887 129 dimoun inn fer zot deziem doz. Booster doz, 61 726 dimoun inn fini fer. Depi mars 2021, 18 794 dimoun inn geri. Biento pou ena bann Science Club dan bann lekol atraver lil. Lansman ti fer azordi par Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun. Dan so intervansion virtiel dan kontex National Science Week, li finn anons enn seri aktivite lor sians ek teknolozi. Pou ena osi bann webiner, bann forum ek enn konferans internasional ki finn prevwar anlign ziska samdi 27 novam akoz bann restriksion saniter dan pei. Tem ki finn retenir sa lane la, rol sians ek teknolozi pou devlopman dirab post-COVID. Se enn reportaz signe Mantasha Gourou. Pandan sa peryod pandemi la, nou finn trouv linportans sians ek teknolozi dan nou lavi. Pandan enn semenn ki pe dedie a sians, Rajiv Gandhi Science Centre pe propoz enn seri aktivite online pou fer bann zenn pran konesans lor pratik sians ek teknolozi dan zot lavi. Prezidan sant la finn anons ki pou lapremier fwa pou ena enn forum internasional virtiel ki pou regroup bann exper depi bann sant sians atraver lemond. Pandan lansman sa semenn aktivite la, Minis Ledikasion Leela Devi Dookun-Luchoomun finn anonse ki pou met anplas bann Science Club dan bann lekol atraver pei. Li pou enn bann mwayin pratik pou ankouraz, motiv ek angaz bann zelev dan bann aktivite ki ena lien avek sians, teknolozi, inzenieri ek matematik atraver enn partisipasion aktif dan bann klib siantifik. Rajiv Gandhi Science Centre pou fasilit kreasion sa bann klib la dan bann kolez. In secondary schools. Rajiv Gandhi Science Centre finn met online lor so paz Facebook bann proze 20 etablisman segonder ki finn seleksione pou konpetision 4 Minute Science Contest. Piblik ena ziska 17 zanvie 2022 pou vot pou meyer prezantasion. Ne 23 novam 1923, Sri Sathya Sai Baba ti pou soufle so 96 bouzi yer. So bann devo pe kontigne selebre so laniverser atraver lemond. Pou mark so laniverser, ti ena bann selebrasion dan Prashanti Nilayam, dan Puttaparthi, dan sid Lind. Ti ena osi lansman sit web Sri Sathya Sai Global Council, enn asosiasion ki viz regroup ek inifie 1250 Sai Centres atraver 126 pei. Latakan star Real Madrid Karim Benzema finn rekonet koupab dan konplisite enn tantativ santaz kont so ansien koekipie an seleksion Mathieu Valbuena dan lafer sextape. Li finn kondane a 1 an prizon avek enn lamann 75 000 ero. So bann avoka inn fer enn apel. Anou get nouvel letan, enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Apre inpe lapli dan sidwes aswar, letan pou korek aswar. Demin gramatin, letan pou zoli, lesiel pou niaze dan lesid ek lor plato santral avek inpe lapli. Soley pou leve demin 5 er 20 ek kouse soley li previ demin 18 er 33. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.